Hello, hello. Hello, hello. Ko Makim, zingpha. Tuni 2024, December kha 31 ni, kum a dingin ni tawm ni in ah, Jesu min tawh zingpha ci-in ang khut let masa ing. Tuni i kihopsawn nop message ci ding maw, thu pawlkhat hong puak ing. Tua hi in zani ka lupkuan ma deuh Facebook ka toktok, ka toktok leh Facebook a lai ka muh khat hoihsa lua in, tua i, tua tungtawn pan tha ngah lua ka hih mana tuni no teng tungah hih message khak nuam ing. Tua pen Laisim Mipa cih Facebook page pan hi in ah, ka lamet lohpi a hong dawk vet hi in, kei zong ka sim leh bang na ci hiam cih leh, 2024 kum a dingin na tangthu gelh nading laimai khat bek nei lai hi teh, bang tangthu gelh ding na hi hiam, ci hi. Tua hi in hih i pai ma deuh in ah Lai Siangtho mun khat sim ning. Kala a lian 3 a neu 25. Amah a muang khempeuh a dingin Topa hoih hi. Khat vei sim kik ning. Kala a lian 3 a neu 25. Amah a muang khempeuh a dingin Topa hoih hi. Amen. Tua hi in ah, hih lai dena kong simsa lai ka muh ciangin ah ka lungsim sungah bang suak hiam cih leh, hi mawk mah ve. Zing ciang ni khat bek cian lai, 2025 kum hong tung ding hi ta. 2024 sunga daily gelh ding hi leng, ka gelh theih ding ni khat bek awng lai, laimai khat bek awng lai ci leng, tua hi leh bang tangthu a gelh ding ka hi tam, ci-in ah ka lungsim sungah dotna khat hong suak veva in, tua tawh kizui-a tuni tawmcik khat kikumsuk nuam hang ei. A masa, tua hi leh tua laimai khatah bang i gelh tam cih dotna khat hong om pah hi. Kum khat sunga na tuahkhak, na phutkhak, na nawkkhak, na theihkhak, na muhkhiatte, na sinkhakte, na omzia, na nuntakzia gelh ding hi leteh, tua laimai khat bek a cian lai sungah bang thu na gelh tam? Tua laimai-ah mi khasiatna khawng, ahih kei leh mi nang tung a lungkim lohna, ahih kei leh zong nang mi tung na khasiatna, nang mi tung na lungkim loh ngiungiauna, nang le nang kisam na sakna khawng e. Tuate ahih kei leh lah 2024 sungah ka sep zawh, ka bawl zawh, ka hih zawh zah sang zaw in, tam zaw in, thuk zaw in, hih zom toto zo ning i kici tam? Ahih kei leh tua ka sep sang, ahih kei leh a beisa hun a ka sep zawh zah sangin hiam thei leng kia dingin kum thakin hong manpha ding hi. Ahih kei leh kum lui ka nusiatna, ka mangpha khakna in hong manpha mahmah ding hi i ci thei tam? Koi pen teelin om zaw tam? Tua khit takteh tuni tan ciang, 2024 kipat pan tu dong ciang a na thu a huam kima kigelh ding hi leh, laimai khat ah tua a huam kim teng gelh ding hi lecin, bang thu teng, bang vai teng, bang na thupitna, bang nasep teng, bang teng sim theih, bang teng a huam kim in hong kidawk tam? I genteh nadingah mi khat pen a sih ciang gensiat sang phatna piak pen hoih zaw hamtang hi. Tua zah khat in ah i kum pen tuni, tuzan 12 khita hong kilaih ding i kum, i kum lui sunga i sepsate, i bawlsate mangpha khak ding, mi khat danin mangpha khak ding hi lehang i phat zo tam? Tua ka sep pen tu kum sungin ka sep teng bel phattak mah ei, ka lungdam mah ei i ci zo tam? Tukum sunga ka septe tung pan lungkimna ngah mah ing. Ahih kei leh tukum sunga ka sep tungtawnin kipuahthakna nei ning. Ka neih kul ngiat hi, i ci thei tam? Kingaihsut huai mahmah sa ing, mi kim ciat. Tua khit takteh 2024 a dinga laimai tawpna in 2025 sungah nang a dingin na etpi pen hong hi kha ding hi. 2024 sunga laimai tawpna, na daily gelh tawpna, na thugelh tawpna in a huam kima 24 kuma na tuahkhak zia, na om zia teng na gelhna in 2025 a dingin manpha cihtakin manpha ding hi. Tua tungtawnin 2025 ah bang kipuahpha ding ka hi hiam? Bangte khiam ding ka hi hiam? Bangte khangsak lai ding ka hi hiam? Bang lamah thanem ka hi hiam? Koi lamah thahat ka hi hiam? Cih lam hong lak dingin a thupi mahmah mun khat hong hi kha ding hi. 2024 i laimai tawpna bangci bangin na at ding hiam? Ngaihsut huai sa mahmah ing. Bangbang hileh 2024 mangpha khak ding i hi ta a, tua kong gen teng zong kicing bel kicing kei in cin ahi zong, ei le ei khat teitei kiphawkna i neih theih ding ka deih luat man hi in, siam lo pipi ma kong gen hong telsiam unla. A bangbang hileh Pasian mizat Doctor Billy Graham i kammal tawh tha kipia nuam hi hang. Tua hi in, lot ngah siset lo kai teng sim tangtang ning in. Amah in a bang na ci hiam cih leh, God is unchanging. He is unchanging in his love. God loves you. Pasian in kikhel lo hi. Amah in a itna kikhel ngei lo hi. Pasian in hong it hi, na ci ngiat hi. Kumte bangzah vei kikhek taleh, nite bangzah vei kikhek taleh, hong kikhek lai ding hun om taleh, bang kum tan ciang, kum tul bangzah tan ciang, kum le kha, nite, naite hong kikhek den ding hi taleh, Pasian itna kikhek ngei lo hi. A kikhek ngei bek tawh khawl, a kikhek ngei lo bek tawh khawl lo a, Pasian in hong it hi. I phawk ding a thupi mahmah, 2024 i nusiatna dingah i phawk ding a thupi mahmah kammal hi. Tua ciangin ah, that's the most wonderful things to go to bed with at night, to know that God loves me. Hih in a theihhuai, ahih kei leh a telhuai, na lup cianga, lupna tungah na om cianga na telhuai, na theihhuai, a lungdamhuai mahmah Pasian hong itna, Pasian in kei hong it hi cih pen na tel dinga kisam mahmah. The most wonderful things, a lamdang mahmah thu, lupna na pai ciang na phawk ding, a lamdang mahmah thu in Pasian in kei hong it cihna hi. Pasian in kei hong it cihna hi cih i phawk theih ding kisam hi. Kum hih tan Pasian in hong tonpih khin hi. Na pian kupa pan tu dong Pasian in hong ompih hi. Pasian in hong itna bangzah takin lian hiam? Pasian in bangzah takin hong it, hong ngai hiam? Pasian hong itna, a lamdang Pasian itna i telciat ding thupi mahmah ding hi. Tua khit ciangin ah, the word of God does not change. The word of our God shall stand forever. Pasian kammal kikhek ngei lo hi, kilaih ngei lo hi. Eite i biak Pasian kammal a tawntungin dingkip ding hi na ci ngiat hi. Thu le la tampi kikhel hi. Kum khat sungin, kha khat sungin, ni khat sungin thu le la tampi kikhel hi. Mite nuntakzia tampi kikhel hi. Leitung paizia tampi kikhel hi. Ahi zongin Pasian kammal kikhel ngei lo hi. Pasian kammal a tawntungin dingkip ding hi. Topa minthanna hi ta hen. Amen. Tua ciangin ah, Jesus said, sorry, the way of salvation has not changed. Suahtakna lampi, suahtakna ngah theih nading pen kikhel lo hi. And Jesus said, "I am the way, the truth, and the life. No man can come to the Father but by me." Salvation i ngah theihna, suahtakna i ngah theih nading lampi pen cikmah hunin kikhel ngei lo hi. Ahi zongin Jesu in a gen thu pen, "Kei in lampi ka hi hi, thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung lo ding hi," na ci hi Lai Siangtho sungah. Hih teng ama gen le dan lianin khia leng a kilamdang hi kei in, "No man come to the Father," kuamah ka Pa kiangah pai lo ding hi, "but by me," ahi zongin kei tungtawnin pai thei ding hi, na ci ngiat hi. Kum tampite i nawk khit hangin a kikhel ngei lo gospel, Pasian hong tatkhiatna, salvation pen, redemption pen cikmah hunin kikhel ngei lo hi. A tawntungin Pasian kammal dingkip den hi. Pasian lunggulh a i zot ding Pasian in kumsim kumsim, nisim naisim, tu hun mahmah laitaka zong hong ngak na hi gige hi. Pasian in eite hong piak gupkhiatna lampi cikmah hunin khel ngei lo hi. A tawntungin a kammal le amah dingkip tawntung hi. Pasian kiangah, "Topa aw, hong lunggulh ing," i cih ding kisamsa ing. I kizopna a thuk khit leh thukzak sem lai ni in, kipsak sem lai ni. I kizopna a thuk nai kei a, om nai kei zenzen le zong hanciam ni. Lai Siangtho simna, lasakna, ki-apna, thungetna a tuamtuamte pan Pasian tawh kinai theih zawk nangin hanciam lai ni. Pasian in hong piak hotkhiatna thu, hotkhiatna lampi cikmah hunin kikhel lo hi. A tawntungin nang le kei a ding hi den hi. Sang pakin, Topa in nang hong khel nuam hi. Kum lui ah na mawhnate, na khelhnate om mah inteh. Tuate tungtawnin Pasian in nang hong puahpha nuam hi. Kum thak sungah nang a dingin Topa ready den hi. Tua khit takteh a tawpna dingin, ama kammal a tawpna dingin ah, "He will never change, but you must change," na ci ngiat hi. He will never change. Pasian in kikhel ngei lo ding hi. Amah in kikhel ngei lo ding hi. Tua a laimal pen hoih mahmah ka zak. "He never change," na ci bek tham lo a, "He will never change," na ci ngiat hi. Amah in cikmah hunin kikhel ngei lo ding hi. Ahi hang a thupi mahmah khat in, "Nang na kikhel kul hi," na ci ngiat hi. Ei i kikhel a kulna bang mun ahi tam? Pasian pen cikmah hun a kikhel lo ding. Amah i it zahzah a itna ang lak ding. Tua bek dam lo, i lamet zah lo a thupha ang pia ding pen Topa hi. Ahih leh amah kikhel ngei lo takpi ahih leh Pasian sungah i kisap bang hiam? Leitung thu ah i kisap bang hiam? You must change. Nang na kikhel kul ngiat hi. Mimal kikhelna hong kal hi hih munah. Hih in i veka a huampi hong ngetsak hi napi, hih pen midang adinga lak ding hi lo. Midangte ading ngaihsut lakna hisak lo in ah, ei a ngiat dinga la ding hi hang. Jesu in kikhel ngei lo hi. Topa Pasian, itna Pasian in kikhel ngei lo hi. Ahi zongin nang na kikhel kul hi. Kei ka kikhel kul hi. Kha lamah i kikhel nading bang kisam hiam? I kha thanemna ah bang kikhel ding hi hiam? Leitungah, i leitung taksa lamah bang kikhel kul i hi hiam? Ngaihsun pha mahmah dih ni. Tuni 2024 ading ni tawp ni ah i kikhel dinga thupi penpen bang om lai hiam? Bangin hong awh lai, hong awksak lai hiam? Tua pen ngaihsun pha in tuni mahmah, tu hun mahmah in kipuahphat sawm ni. Tua hileh 2024 i a beina eite adingin hong manpha mahmah ding hi. I laimai tawpna in manphatna tampi hong puak ding hi. Nidang lai-in laimai tawpna cih zong na neih ngei kei leh tuni in nei ta ding hi teh. Tuni in hih thu na zak nak leh laimai tawpna cih la thulu khat a nei hi gige hi teh. Tua ahih man na laimai tawpna bang na at tam? Maikum hong pai ding 2025 i a hon nading laimai khat pan 365 maw, 66 maw ciang a dingin a hon nading na lai mai a ding pen tuni a 2024 i a tawpna ni lai mai in tampi tak thu khensat ding hi. Tua tungtawnin pilna tampi tak i laksiam ding le kipuahphatna tampi i neih ding thupi mahmah ding hi. Khai le tua ciangin ah, kammal khat le nih tawh thu khop sawm hangin ah, hih pen zani Google khawngah message hong khak uh cianga ka lutlut le ka muh kammal pawlkhat in a hiang ken nih bek hong telkhia ingin ah, 2024 i khen ding hangin lungkia lo ding hi hang. I phawk thu tampi tak om mah inteh, i ngaih thu tampi tak om mah inteh. Ahi zongin i lungneu het loh ding thupi hi. 2024 sangin 2025 ah na hoih tampi lamen lai ding hi hang. Topa tung pan na hoih tampi i lamen dinga, a lian zong tampi i lamen lai ding hi. Topa in i lametna zahzah in na sem nuam hi. A lianpipi na lamet leh a lianpipi hong sem nuam hi Topa in. Kikhelna lianpipi na neih nop leh kikhelna lianpipi hong pia nuam hi Topa Pasian in. Tua hi leh, ya pai nin. Turning the page of 2025, but first, let's enjoy today. 2025 a ding laimai lem ta. Ahi zongin, laimai lem ding hi ta. Ahi zongin tuni nuamsa lai ni na ci citciat hi. Tun i masuan pen 2024 a dinga laimai tawpna, tuni 12 khitah a khup ding hi hang. Ahi zongin a thak lem ta ding hi hang. Tua hi in bangbang hileh tuni a i khup ma deuh a thak i lem ma in tuni nuamsa lai veve ding hi hang. I omna ciatah koi mun pan nuamsa ding. I pawi simna pan maw, i omna pan ahi zong e, i nopsak theih bangin om ding hi hang. Ahi zongin zu le sa tawh om sawm kei ni. A huih in gamtat sawm ni. Tua khit takteh, the past is a lesson, the future is a gift. Happy the last day of the year, na ci hi. The past, a paisate pen a lesson, sinna, tinkhansa hi. A paisa tungah nisimin, naisimin tinkhansa a ngah den na hi hi. Tuate tungtawnin pilna tampi na lak a na khantoh nading na gel ding kisam hi. The past is a lesson. A beisa hunte in sinna hi. The future is a gift. Hong pai lai ding hun, i neih lai hun in gift, i bang a ia gift i cih ciang letsong thupha hi. Hong pai lai ding hun, i neih lai hun pen in thupha hi. Tua hun thupha hong pai lai ding i neih pen zangsiam ding hi hang. Phattuamna tampi ei a ding bek ahi lo, mite a ding bek hi lo, a masa Pasian a ding hi a ta. I sep zawh kum, kum bei sang 24 kum sangin 25 ah lawhcing zong hi a ta. Tua lawhcinna tungtawn pan Pasian tawh i kinaih zawk semna kum i hih ding thupi mahmah ding hi. The future is a gift, a cih zah khat in ah, en zong i mailam hun i neih lai, i thupha hun i neih lai pen thupha vai mahmah takin ah zangsiam ding hi hang cih lunggulhna lianpi nei ing. Tua khit takteh, happy the last day of the year. Happy the last day of the year. Kum tawp ni, kum i a ni tawp ni ah lungdam in. Tuni kum tawp ni, kum i ni tawp ni ahih manin lungdam in na ci hi. Bang hangin tua na ci hiam? 2024 kum kipat pan Pasian in hih tan dong hong musak hi. Tua hi leh bang hang a ni tawp ni sese ah ei lungdam lo ding hi hiam? Lungdam sawm hamtang ding hiam? I lungdamna tunin pulak ding hi hang. Kum khat sung vilvel Pasian in hong kepna, hong cinna, hong angvanna, hong huaina, hong kepnate khempeuh ngaihsunin lungdam i koh ding ni tuni ahi hi. Kum khat i a tawp ni tuni in lungdam in. 2024 i a ni tawp ni tuni in lungdam in. Topa tung na lungdamna lakkhia in. Lasakna pan maw, thungetna pan maw, Lai Siangtho simna maw, lakkhia in. Piakkhiatna neiten piakkhiatna tawh hi zong lakkhia ding hi hang. I hih theih bangbangin Pasian tungah i lungdamna lakkhia ni. Tua hileh i kum bei ding 2024 pen i lungkim mahmah dingin lamen ing. Tua hileh lungdam in ah, tuni kong gen theih tua tan ci ni in, genkhelh genval kammal zat dan ahi zong a kilawm lo kam khong kong pau khak leng theisiam unla. Na vekpi uh tungah lungdam, hih banga cimtak het lo taka nong ngaihsak manun nuam mahmah ing. Topa in 2024 lungnuam takin mangpha khak thei ding le 2025 nuam takin dawn thei a, ama hoihna sungah hong tuam ngiat a, thupha tampi na san kum le ama sungah na lungdam kum hong hisak ngiat hen ci-in ah hih thu hong khup nuam ing. Tun Cawngia tawmcik pai vat ni in ah, hih hong mu peuhmah in ah nong lunglut vua leh YouTube ah zong hawh thei uh teh. Amte Podcast ci-in ah na gelh le uh cin hong om ding hi ci-in ah zong hong gen nuam phapha lai ing. Na vekpi uh tungah ka lungdam. Video kik, kum thak hi dah video khat zong bawl nuam ahih manin ah kum thak message cih khat bawl nuam ahih manin ah tua ah zong tha hong pia ngiat lai un ci-in ah a kum a kim kizawn nuam hang. Topa thupha.